Hi guys. Okay, ini Honda Jazz Hybrid. Okay. Apa yang kita buat sekarang adalah untuk flushing dia punya aircon punya compressor oil dan gas. Dan kita akan letak compressor oil yang baru. Okay, ini penting tau. Servis ini penting sebab kebanyakan consumer Malaysia dia biasa engine oil dia akan tukar dengan pada masa yang tetap. Okay, every 10,000 km atau every 8,000 km. Tapi when comes to ini aircon, banyak kita selalu abaikan aircon service. Okay, kalau kita abaikan ini service, kita punya kompresor akhirnya akan koyak, okay, rosak, dan kos untuk repair aircon adalah sangat tinggi. Okay, beribu-ribu ringgit sekali.